Dito'y drama tayo. Domi! Mabali namin. Buwan Rosa, sumarono aktulang ni Japoniraria. Umunaak nga rodan nanang. Amangan nga minukila at manan nga da isirek da abang kay mabalsa mo iti punirariaket. Naladaw di balsamador. Awan mang kita. Alawon, no sana sumrek ni Kiko abalsamador, kat apurado dagiti nagminatay, uno diyagit dinatay, pagpraktisa mauna balsamuin. Ay, manjak nanang. Mabuto nga klaki iti. Apay ngay, di mo't amumutan tagbalsamar. Amo kon. Tsaka mo. Sumgarak mo ta na maka-imagine iti natay. Apay ngay, ang mala, awagam tulat nga rodan ni Kiko. Ang mga new schedule ng tumantibagbaginan. Dahita nga ro tinarigat iti dahi di abalsamador. Amo na mo ti oras ti duty na. No apo yan nagladaw asumrek. Malausan ti agur-ura abalsamon na no kasjay. Awagam tulatan no bilang adamayag bangkay dita. Narigatan no si kalat adda ijay no kwa. Wan nanang. Sige nga Rod. Bye-bye. Bye-bye. Ay, pauna iklatan ni Rosa ijay puniraria. Baka mo pala ijay. Nana Supeng! Eh, Nana Supeng! samot Sara ala bandera daytan. Umayan! Kunak tumot asikan. Umay ka ah. Ay, may kukitaan no, adumanan ti namurangan yaw, no nagsukatan yaw, ta ilabakaw. Ay katuon ah. Sabado man gaya mo. Ala, agkabaw kayo kadain, nana. Ay, sa anak pa yung agkabaw. Ala, umay ka. Ala mo, dagi yan namurangan may. Ay, thank you, Lord. At danton kwartak. Aha. Ay, basit mo't gayam to'y ilabak ita. Pasigsapay nga underwear ni Chairman Gusting. Nga ay, naglukon da dyan naklakayan. Insyusyot na latagayam ditan, dagiti nagsukatan na. Ay, kunaklan o inlablaba na, kalpasan ti pa nagdigos na. Da kayo, mo't nana. Siyempre, pagdardaras, ay awanan ti panawin na mangigilgil. Sana balit, daamot na labandera yo. Ay, loyalak a labandera yaw. Ta nagbakit akong ditoy. O nga Rod, banipod pa ide, si ka, anti umay aglablaba no day saan ko masangaw. Ay, huwag kayam na nasuping. Ah, Amangan mo saan ka mamati. Big time itandamang takrot. apay big time ang datakrot. Uwan ta nakakalida ka no iti balito. Anya? Uwan nana, balitok ka no dagijay nakalida. Baknang dan. Oh, nagkunamat. Ni manang kudda bakit na? Nakalida ka no iti abot pagbasuraan da. Kat dayjay mo't kanon tinakalida. Sus, Dayjay tinakita da. istorya ti pugpugot na itad, Sara. Mamatpati ka mo dita. Ala, agpaiso ka no. Bakayumot nana. Ah, Uray no kastoyak abangkeng ti. Dagiti abot ti agong ko. Ay amok mo ti istorya at no pudno no saan. ngalawan, uy. Nakakaalida no, nakakaalida. Yung kakataglaban, tap na may sambot mo pa iti darag ti init na kita labaam. Dam, agpaiso aya. Okay. Nakakali ka no damang takraw ti balitaw. Anya? Ay, tila madam, damag mo may. Hala, di ka mamatay. Awan ni mang takraw tanapanan insukat dagijay. Mamati ka. Ano ti utang ti asawa ni Mang Takrot? Kamkamatan ti Bombay. Nabayadan na kumadag iti utang na na. Ha? Isuda ti pagtutungtungan na iti karubada. Amuna ko man ano, agpaisulita. Anya ti amam no limlimad da. Saan man na tila patpat siyem, Rosa?
Adda ay makalilat taditan. Nagsurtinan nga. Isa'y pala nakapanaw ni Rosa. Namjak pala maiwaks iti panunod ko dyan bagana. Nakakali damang takrot. Agpais mo tayo. Ay, imbag pa. Nandiyo ada treasure hunter na nakadano nandito. Sa damay pa damang kakasta. Mabalay na mamahatiak pa. Ay, talas treasure. Nag-asa tayo. Na makakali iti balito. Treasure wano gamay. Kinabaknang. Lagsayat ko man na sakti makakali iti balito. Ay, mayak pala panunutan na itang balito. Iridap ko kiti. Agpaiso ka no duming. Bak nang itan, datakrot. Nakabayad na nga runan, karang iti utang da. Baybayad na nga tan Unkayam. Kasano ka no anaamuan da, nga ada balito kay nagkalyan da. Di met. Nagaddayo ti babala ije purukda asityo aroy-oy. Uwan. Ada ka doon, nasikarod ni Kuda nga asawa ni Takrot. Nalukot ka no a papel. Papel? Wen, ingkabil na lata ka noon iti pagbasuraan. Ngam na panunod na. No anyakit di mo dayi a papel, iso nga inukag na. Inanusan na lata ka noon nga inukrad. Ket idi malukaisa na di nasuratan apasay. Di nakanumit mabasa di nakasurat ijay. Nakasano, surat ka no ti hapon. Wino pagsasao ti hapon, tinaisurat. Imbag tanawatan ni Mang Takrot, ibagbaga di surat. Nay, di mo gayam amo dumeng. Anya ti jakam mo. Ket no putot ti hapon ni Takrot. Aya, jakam mo na ta. Isumal na gaya ma. Takrot, takutan, di may surat anagan ni Takrot. Sana nakapapati tinagan ni Mang Takrot. Basta mo tinagan dagiti ti hapon na ya. Tumuyuki, sayuti, bakira, bakiro. Dagita anagan kaskada apelyido sana nakapapati. Sa bagay. Tumuyuki, iniduro, takuyo, kaskada niya pa'y dita nadagnagan. Kasla agpapada pa ikit amin ti apelyido na na. Huwan nga raod, kitadakayat ko apon kan kini Takrot. Anya na dyan? Ang mga nwadapay amo na anak kaikalyan ti kinabaknang, malaksid ijay kinalidan. Anya? Kakarak man iji balayda, inak kasarsarita ni Takrot. Antay padamag ko. Oh, anya day ta, Sara. Adda ka numanon mapankalyan da Mang Takrot agamang. Kadwadan ni Chairman Gustay. Isumutlasan ko ang nakita iday je barangay hall. Wan kat nga ta. Aglamlamang. Ta saan na akayat ti agibingay. Anya? Si Kamag. May kala dito balay aday tati bagam. Awan antay. Abay.
Di yu pa'y kayat updated kayo iti damag nang runa no maipapan iti kinabaknang. Sa bagay sana mabalin abukudan da no adang agpaisop. Saan anakali ni Takrot? Kat isutiin na pananda. Imbaga nila kay ko. Nakita na kano ida. Ijay sa sityo na guyo iti napananda. Aya? Ay, ni. Ang mga nupudno timbaga ma. Pudno ante. Na kayo kitdi. Uray bangking ti kalawa dagiti abot ti agong ko sa anak nga agparparbo iti sao. Pudno timbaga. Itaman pa ngay may kadito balay Sara. Aday bagam? Umayak lang makisarsarita man ang Rosa. Kasta. Awan trabaho may balayo aya. Ay awanin. Nakaiwalin kan. Ay awan mo't maiwalin ijay balay mi. Taawan mo't ado nga alikamun mi. Ken awan mo't awirak nga anak ko. Ta maayayatan launay da katugangak kadagijay putot nila kay ko nga anak da. Isot ga po na kanayon nga umay da sukunon ida ijay balay. Kamayat Makisayan ti trabaho. Lakit di Makaekonomiya pa'y itikanan kan sidaan da. Ta siyempre, mangantun da gijay anak ko ijay ayan ni Lola da. Basta aya. Uun man ang Rosa. Ang agpaiso aya. Nga adamapan kalyan da kagawad duming kan Chairman Gusting. Anya kalyan ti bagbagam Sara. Mapanda agkalin sa akunada. Diya mo day ta. Awam mo't nandi saan pa'y anakali, amula, balanghoy, wano kamote. Uray kamote. Awan mula may kamote. Kasta aya. Ay sayang. Nalipatak di imbaga ni Auntie Adamag. Hindi. Agtugtugaw ka pa'y lang arodita Ay, aduter aramidag. Agsarsarita ta, kabayatan ti pa nagtrabaho. Mabalain. Yaw awan na kaday di asara ano di mo taktikaan. Ngarod nanang. Tila damdamagan na. Abang ano biniling mo't ni Ikit na akagawad. Unsa? Binaunsa ni kagawad. Oposisyon day jay Rosa. Kadkadwa edi da kagawad gurood. Aya. Iso nga rod asaan unay akasarsarita ni tatang mo. Kontraen na kanong amin adagos na daibaga ni tatang mo kat. Kasta aya. Agam. Anya nga tangag pa'y so ti ginagara na ijibalay idi imay. Pagamomla ta nagawid dan hindi nakalagay. Mga no nagtangad-tangad. Anya ko matitangad-tangadan na nga Abangan no adamot sapsapulin na, uno pasapsapul jay Ikit na. Uno, abangan no adamot imbilin na apaliiwan na. Ay, kuburmi ka da kayo gandumeng. Anya? Anya kumamot ti paliiwan na kada kami ngay. Anya aga po. Dayta ti saludsod. Iso ka di ka una agtaltal kiti da jay. Kinapudno na sipsiputak matenket no kas di nga umay nalaan ti ipalabak anamorngan me. Diyo ko na nga mga nagsipsipot. Wano nagsapsapol iti mabalin na atakawan. Ay, adala amin ditan, Rosa. Datan dito, takrod. Sa dino ti bagbagam, apapananta. Anyat kita ang taijay. Tay, senyor. Jaksamot kabisadon. Ang mga luna po kawan. Ne, sigurado ma. Sige, mapantay jay, Chairman. Sika, Chairman, ti baranggarang bungsutan, tinayamak, ta matarak ka. Aya, kat kaano nga rod na sumangpet ti bagbagam. Ito, babinsan abigat. Medyo maibayang gamin ijay manera. Tarag quarantine pa'y. Anya.
San samat ngagsusurot ti sasawan dito. Babisinak, Chairman. Kanan na tayo binarong ko ang masarap-sap. Adaya. Ada dito yung bakbak ko. Nagrenta ni baka ko kabuti. Doon kayat mo. Anyan. Ay, mayat na itanaling takamuti asaramsam. Pagpapigsa. Nagsaor ni Katugana. Isulat kadkadwa ni Takrot iti papapananda iti sityo na guyoy. No kinabak na nga tati gagaranda ijay na ikapis ako. Kasa na, oras ang kwa duty, obligado akmatin nga may diti barangay office. Ay, good morning. Eh, good morning mat kagawas. Eh, nasapa akta duty kita. Masaya ta. Amo ka? Siyak ti tapik yun o agsasarita kayo. Pag kunamat iti dayta, Eh, kasta amin ti amok. Mapandasap-sapulan di ibagbagan ni Takrot a kinabaknang. ano yan? Apay nga gisam ka. Awan. Oh, ada ka matan. Sa mabalin kong tiagaway. Anya? Panaman na. Man, ano aya? Nasayat kat di ano da ka dito. Itap no agawid akmatan. Si kati officer of the day ita. Saan ka rin? Wan nga, apay nga pumanaw kan. Ada aramidak nga rin balay may. Aho, amangan no suruto mat da chairman ijay na pananda. Inik ka nakita diya. Anyamot nga idea? Surutak da katugangak. Awagak tamuak no sadino tayandan. Wen, sumurot ka dito yun. Oy, nga mabit lang. At dadimtang diti balay. Ni Rosa mat sapsapulan nansa. Ala ka sarita ma. Ang mga no daytay or-oray ni Takrot as sumangputin. Babae ka di anatayag, natitog ti buok na. Winukulot a buok na. Oy, makitkitak ida iji balkaon. Ikuyog mo dito'y naguyoy. Anya? Di mo kayo naguyogin? Kaya't ko. Pasensya anak ni Rosa. No umasidigak ken ko na. Asid ka mo na. Iti pa kung daytoy. Umay ka dagos dito'y sityo naguyoy. Akadwam day tasimang patakunam. Aun gayam. Damagam man tinagan niya. Sige ta. Damagak nga pwesto tinagan na. Sige, babayin. Bye-bye. Makapag nangatanay tayo, tikas ta alapsat na. Apo, naggasa sa kun nga yung mangikuyog iti day ta. Umay dito ni Rosa. Dumeng. Di tatang kisap-sapulan na. Inyawag ka no ni Takrot kan kwa na. Anya? Anyat ko na. Tsak unay maawatan ti bagpagana. Saan sa una maka-Ingles? Aya. Saan sawat kami na Pilipino? Tsak amaw. Ay, oh my God. Kasarita man. You mean treasure? Yes! Treasure! My treasure! Yes. Let's go in Sitio Naguyoy. Yes! Sitio Naguyoy. I remember that name of place. Anya nga tagpay so tigagara na ito. I'm planning to stay here for good. For good. Yeah. I like the place. Come on, let's go. Nakita ko si Jar. Asap-sapurak. Kunak lo, rapo kawa.
Anya nga may nakita ti sinyal day taya. Di pa ila damot ang may dito ket rinugyantan. Ay, mimbag ta na sa pula mo na ko nam. Chairman. Ay, Takamen, Jerman. nagitadan. Ada tayo oray masumangpulten, takrot. Good. Anakar, madam. Oh, yeah. At akon. Ha, Apay akas kala nakigtot, Domeng. ado arigat ko naging English. Makasaumot gayam iti iloko ni madam. Ay, sorry. Kunak no, feel Amerikano ka mat, adi makasao iti iloko. Anya, sus. Ara. Yaros mo masiter, madam. Kitaan tayo dagiti ganrat wano mohon. Ipakita kekar. Aguri ka man, takrot. Gandad ko na. Uwan, Chairman. Ipakita tan kini madam dagiti ganad. Ipaginggaan na ito'y katagan na adaga. What? Gandad? Kunak no sinyal ti makali agamang ti umayan ta dito. Ganag. Treasure. Ibilang ko a hidden treasure ko to'y gatangak adaga ditoy. Ta ilimengak jay hapon anaki asawaak. Salpag. Hidden treasure dito siko na guyoy. Un kano, Jerman. Gamay. Treasure. Lagoy, oy. Lagoy, oy. Yan. Nagtagtagay na pakmanay. Dumi. Nabali namin. Naimbag na nakon unakan dito barangay hall. Uwan, Chairman. Nung nasapsapa kayo nga tayo iti limang adang nadanon nyo dito, hindi may nagkutkuta. Apay. Adao pa, hindi may nagitlag. Hindi may sa constituent ang nagreklamaw. Reklamador. Mawa takon kunak no manok. Napatali ko dak ni Mrs. Riboka. Imbag, tadi talaod ti ayan ti balay na. Kat di tamot daya ti balay mi anagapwak. Tano tagadaya mat nga ta ay kat nagsabat kami. Kat ang mga no kinutak ko takandak mating. Sigurado urayak lang natitilang itipig sa ti panagsauna. Kanti kinaprangka ng agsaw. Sa pa'y high pitch ti busis na yan. Uy, falsetto ti boses na dyan. Nuyari iti musika. Anyaman ti reklamo nan. Kasi ti sigod, di man ang karuba na. Masino kadakwada? Di nakagatang iti bunggalaw asigod na balay tinagsina nga agasawa. Ay wen, nagsina ti aking balay ijay ket inlakodan. Nagbingayan da, tinapaglakwan da. Kaapa idi ni Mrs. Ribuka ti babae asigod nga kimpalay ijay. Wen tanaapal launay ni Mrs. Ribuka. Naragsak idi kasjay tinagbanagan dagiti nga agasawa. Wen nga ron, kat ita di man nakagatang iti dadya balay ti kariri na. Madaman sa kanungamin ti renovation di bunggalaw. Wen, imay impakada da Mr. Di Maano ti panangbaliw da iti dadya balay. Dakkel a balay day dyan no malpas ta talon sa agrado. Iso matlagaya ma. 2 grados la di balay ni Mrs. Ribuka. Kat no talo agrado da jay, awana na. Nalugan ton, tantan awan ton di karuba na. Wen, kat day ta ti sakit ni Mrs. Ribuka. Di na kaya ti marartapan. Kastangarog ti kunana itay. Kat anya ti kahit na mapasamak. Pasardengan tayo kanaw ni Mr. Di Maano iti panagpatrabaho na. Ne. Naglayangan ta kasta ti ibilin na kadateo. Sa anak latan na nagsasao itay. Abangan no siyakmat yagiyagan na ako takan. Ay kasayatan no dumngag tayo latan no kasya kasango tayo na yatao. Yun nga ron. Day tagayam, timba tinasurat.
Surat gayam dayta. Nagsuputan sa iti pandesal dayta kinartib na nagsurata. Apo na hindi dyan, Mrs. Ribuka. Dilakad nakagatangan iti oray papel ako mat grade 1 dahil sot nagsuratan na. Basta mabasa, una na nga tamot na. Ang ibagbaga na dito'y aya. Basaan nyo Urayin tayo di sekretarya. Tagaramid iti notice kadag iti kakadwa. Pag mimitingan tayo, ti may papan iti daytoy. Na-serve adagos ti notice. Emergency meeting inton malam. May papaniti reklamo ni Mrs. Ribuka. Kastoy laptan lang iti kabaranggayan. Reklamo dita. Di mo't mabaling na saan ng aksyonan. Tanda pakababalawan. Sapay saan la maminanaw. Malpasto man na iti atawin eh. Lumatulaw eh. Eleksyon tumanan para iti barangay. Yung umuno natin national election. Masukatan manin ti presidente. Ay na, anya na ya. No asino lalitan, tinagpapalit ti kandidatura na para presidente. Labahalan na ni BBM. Ay na. Irito ko man lapit. No noon break, tinakapaskil ni Tarwa. Ay nga, ibaliktad ko pala. Bangari ka paklabit. Kitaan nyo man, Chairman. Nakangat-ngato day ta patakdaran day ta akarubak. Kasano no marsuod day ta. Ni pa'y kat maigabor dito'y balay kaon. Apaya kastati ko na marsuod. San mo't nga tangag patakder day ta iti marsuod. No, ang daging ganan. Delikado ak dito'y. Kas makita mo't day tapakdaan ana ibaskag di ta kalsada. May papan iti day ta ampat patakder. Ada building permit na. Akayat na sawan naglasat day ta iti munisipyo. Agilalain kindi Mrs. Ribuka, santay ko mangagsapol iti kariri tayo. Karubam na ita. Rumbang agtinulong kayo no anya ti pagsayata na maarami di ti panagkarubayo. Di kay sapay unay agam mo. Pambarakon. Adda pambaram at agkaruba kayo nga raod. Malaksid agpatakder ka iti nangato abako di tinagbautan nyo. Tamnusan kayo na makapagtinalyaw. Ngam santo latta maliklikan ti itatangad mo dita tanganakat nga to day tabalay na. Dumugan na kanto latta mo at dito'y nukuhay. Anya? San giden? Malagsid no ti bakod mo kad nangat nga to ngam day tatalogrados abalay na. Anya? Engem no bakudam mo ti nagbaitan nyo itinangat nga to ngam day tabalay na. Agasimpay akwarta. Engem agori ka. Anya ti kayat mo ko mga ramidan day tagpatpatakdar. Isardeng na day ta panangipangato na. Aging galat may kadwa akad sa aran. Ne. Medyo narigat sa day takayat mo ama aramid. Tapno maliklikan ti disgrasya.
Iso ay ate matupakan dito ay no marsuot. Kasi timbaga kita yan, Mrs. Ribuka. San mo't nga tangag patakder da takarubam iti marbanto. Ay siyempre, impan na ti husto a kinatibker ti patakderin na. Sigon iti kadakkel ka nga to na. No kasta, awan maaramidan nyo, Chairman. Lading itak, Mrs. Ribuka. I'm sure. Naggapo kami dita. Inted na dagiti dinawat mi apapilis. Kas pamanaknag. Sinurot na ti hosto a building code ti probinsya ken ele. Sobra mo ti dya, Mrs. Ribuka, Domeng. Talaga sobra. Ang lablabos. Ngam awan mo't naramidan na. Ta kumpleto iti papeles di kap-apa na nga agbali na kaaruba na. Taga ano day dya nakagatang iti day dya lugar? Taga Manila. Ngam Ilocano kanomait. Gapo iti kinarigat ti biyag iti syudad. Kahit na kano ti agfurgod iti probinsya, nagsapol iti mabalin na pagbalayan din daw. Katamlangan niya. Ado, dagiti mayat nga agsubli nga agnaet iti probinsya itan. Wala ta adon tinaawanan iti trabaho iti syudad. Ado nga minan tinagsera a kumpanya. Kaano nga ta amalpas na ito a pandemya. Aging iti mabakunaan amin na tao ket bumasitan ti maapektaran. Ininot to na mapukaw. Bumasit ti tao di tilubungan. Adon tinatay. Hindi na panatawan. Ato tinatnatay. Na-declare da amin na COVID victim. Nakremate da dagos. Aging ta agsasaronon ang itimatay. Ang adumot tan di sa na COVID tim patay da. Nunti kat sigur nga da sakit da. Isaw tim patay da. Ngunan niya. At dapay dagiti nagpositive. Ngam idinatay da. San mo tin a COVID ti ibagadang impatay da? Un ata da sigur da sakit da gijay. Makapasakit tinakam kadagi dyan nagminatay idi damaw. Amagano talaga asan a COVID timpatay dagi dyan. Dahil talaga. Saan mo't ngamin nga amot ipatyan o daduma. Ano na kita anti-COVID. Ano ang sauda kat kasla pudpud no ti may bagbagada. Ngam no denggam ba't ibagbagada iti masaknan iti gobyerno. Talaga mo ita nakapapatay. Ngun mait. Sa ngalubungan ti pandemya. Iso a mistik ti sang kaibagada kita agsasao. Nga anti-COVID kas kada anti-bakuna. Nagasa dan sanda makaptan iti COVID. Dapat kit di mangibaga nga isuda ko mati ma-COVID tapno mamati da. Bareng nagpabakuna dan to matla. Dagiti awanan pain at trabahador. Sang kakita dak dito'y amang buy-buy kadakwada. Sada, ag-inisap. Ay! Siyak gata, iti pagsasaritaan niya. Nita, magsutil dan sakit di dagit. Pigsada lakit nga rutin tinagmartilya. Makaipitla ko mo day diyang ang kinlalan sa iti andap niyo. Tada pagmalasan day tang agpatpatrabaho. Hey, sikarong tuma nakalak na ita, safety belt mo! Mga ano, matindag ka dito! Kaslan nang data mo kung tibagbagak iti panunod ko. Awanin. Saanin ang matandang data at pinalagi pandan. Sino nga tatay ta? Umayan! Naimbang ka oras po, marag supig.
Daga din ni Chairman. Ay, awan, di pa si Mangpet, tanapan niya ilay. Ay, kunak no adda ditoy. Awan gamin na nakita ka di barangay hul itay si Miribak. Ni, apay ngay asim mirip kalaan. Di ka simrak ta nagdamag ka kumaijay. Awan mo gamin tinakita ka tao jay nanasubay. Ni, naglukon. Ay, sumur ka pa nga rod Uray mo, ta dandan nga tan sumangpet dayjay. Sige man ganun, manang subay. Napatag sakit di tibagam kan ko na Awan mo't kiti unay tinapatag. May panggap man laeng iji kaaruba ka na rin ay. Ay, ni Mrs. Ribuka. Irwam mo, tibagim, nga dakarubam anang iwat. Ugali na day jayay. Mairuam kung laki di ka taa. Wahan, gagangay na day jayay. Naapal kan nang iwat. Iso alikliklikan dagiti lumaba sa makaamamukan ko anda. Ay aliklikan na. Gapo ta saan tanto na makapanaw-panaw, gapo iti laing na amang tungtong. Di nantun palubusan na pumanaw di tao. Taorin nala ikulding ti agistorya ka. Kas na? Wen, isa ati makunak, tapno di na kan apapaan. Kan tapno ang gayam ka iton, makikaruba kalatan kan ko na. Makitungtong ka, makiamamu ka, kas makikaaruba. Napintas tayo tasing-asing yun. Wen, no maramin mo timbagak. Awan to, hindi panggapuan na mga pakin ka. Di na kanton basta pangagan, iti sana nasayaat. Sige, palasag no. Ni, ungayam. Ayan tay asawam, jak makikita Ay, awan asawa ko, manang. Balo ako. Ay, kastaya. Ay, sorry Kunak no da asawam. Aw, magayam. Iso ajak makikita. Kinapundo na. Dahil tatibay sa aga po na. No apay nga nakadanunak dito'y nagbugsotan. Agim matang iti mo. Apay nga men. Naliday lao na iti piyag ko. Nata iti asawa kiti kumay. Anya? Saan ko man laan na asikaso? Aging kaalatay. Saan ko na nakita tilaga na? Napinuuran da adagos. Dapulaangan tinyawid ko. Iti awagan da tayawid ko ti asawa. Tiyamok. Bangkay tiyawid ka. Ngami nakadano na kitimbagada apang sukunak ti asawak. Karapon mo tinyawat na kanyang. Ignorant tiyak iday. Nastaawak. No apay nga dagarapon ang naglaon iti jak amo adapo. Ngayaw awat na kanya. Dinamag ko no ayan di asawak. At imbaga naman nga igigkamakon. Ijay latipan na kaamiris ko. Napumagaya man. Pinuoran dan. Yan. Unekat gaya mo na nagkasang tinakapay anti asawa. Uwan, manang Sophia. Pimanaw ako ni lugar may. Tapno saan ko na makikita. Dagiti mangipalagip iti asawa. Nga adtala paglading ita. Naliday gayam ti biyag mo. Uwan, manang. Ala, sapay kumatasimak lang sa dilangit ti kararwa ti asawam. Ikarkararag ko akanayon, manang. Nasayat ti kasta. Amne, ang mga numatiktikan kan. Awan matlangan ni Gusteng. Okay laang. Urayag, manang Sophia. Saan kadi nagbidot iti makikita katataulan ni Duterte? Ni, tayo
Akagurgurak makikakaaruba dayta. Apo, may magaw na siya. Apo! Di na makita dito'y tawa. Nalawag makita tilangana. At damat taer ti loko. Nyat kagara na. Sapay, kasta unay samit ti sikil jay binis ngay na alampong na. May magaw na siya. Mabalit ni makikaruba, apo! Makikaruba ka na? Saan nakadingaan mo akagurgura? Di nakadiam mo nga idaw-dawat ko pa nga adamatin nagkadagiti karpentero na dita nagngaton abalay na. Apo! Salagay! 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 Nawaan na pa yun ni Duterte ngagtataon. Salpak. Nagsardangan ngagtaon ni Duterte. Umuarak lang. Nya nga tati iba ka dita. Kaslapay agin pupugil. Pasensya ka, no dito'y latan tugaw dito'y sirok ti mangga ti pagsaritaan ta. Okay lang, aling ko. Saan ka kitag dagiti trabahador ko? Ano pangasang? Siyak ni Ponso Bunton. Imayak ta makiamamuak man, kas kaaruba. Ha? Kung sabi dito at tao. Amo kakagurat na. Awan siguro tiga puna akagurat na. Kayat ka akaaruba. Amo ka nasaya at ka tao. Agraman ti asawa kan anak mo. Ay! Di mo dakdakamatan ti balikas nga asawa. Tawanan ti asawa. Dispensaron na ka. Saan ko nga amo, ading ko? Langgong, jay nagsapsapata, akatakunay na ko itirigat ken ginawa. Insukat na iti 14. 14? Nagatom. 14 anyos, ti kayat ko asawan. Ay sos, madi Talaga, amadi. Iso akagurgura kayo alalaki. Di kay mapmap na. Saan ka ang mangirama nading ko? Pwera kadagiti ibagbagam. Amok pa yan. Adeng, di ka agong-ungag. Ang mga agsibo ti daram. Life is short. Ako nada. So arumbang la aragrag sa akin ti bagbagay. Kas kanya ko. Oreno agsang-sang ito'y puso. Kat sa maklata, ang mabigatan, Anya? Uway natin kao. Tanong nakaringa ko ni ti agsapa. Kaawatan nga dapay la kaipapanak dito'y lumo. Sa anak abaybayan ni Apo Diyos. Tan samot nakam daytoy at tao. So nga umisim tayo kay day. Ragragsaken tayo ti biyag tayo. Kasta ti kayat ti Apo Diyos. Kapilitan na siya kimangipalit invitation letter ni Mr. Bunton. Awan mat ngamin tinera na ang barangay tanod, igi barangay hon. Paisok ko man, ilangyag dito. Sino ti kasarasarita ni Mrs. Ribuca di Tarbayan da? Kasla? Ni Mr. Bunton. Ne. Milagro. Nakaragragsak dapat nagsarasarita di sirok ni Mangga. At may reklamo ni Mrs. Ribuca iji barangay Ugis dahil akaroba na. Sana ko namas daw. Agpada single da kita. Single.
Sing... ha? Naibayagak samot na rimidap iti barangay. Salpag. Alas 2 gaya man iti malam. Dumi, mabali namin. Ay, niya nga tanda ito eh. Marikrik na tao. Kasla akmat di makaanak kapusan. Sana makait na dagatigurong ko. Kasla da mangkiw-kiw-kiw kadag ti orat kaon. Good morning, Chairman. Nimbagman tanasapa ka kagawad to na. Ay, oray ibalikas yulat ta ti si bubukil na nagan ko, Chairman. Agatuna, kunayo lataan. Di mo kaya ti birngas mo atuna. Nagan ngamin ti ikanday ta tuna, Chairman. O sardinas, kunak man lang. Pakaibabaan sapay ki di day ta tuna. Alakit bareng Nasanak masulit amang ibalikas itinagan mo nga agatuna. Nasa isayad ngamin ti tuna. Ay, yan di kastoy. Nay, apay, Chairman. Kasla, matugtugkik kayo. Nagati man gurong ko. Saan ko amawatan ti marikrik na ka? Alala, nga mo no agrayuma kayo. Uwan siya. Ay, salbagaya. Sapay jak mapakadaan di kaslapan nakatugkik ko. Ay, kain kayo agpamasahi No mabang-aran kayo no mailot dayta. Uwan siya. Oray, tadak mo tan, Chairman. Kan siyak mo ti officer of the day ita. Uray, klabiit ni Duming. Ay, agpakuyog kayo. Ay, saan? Damaglaking ko no sa dino itanti ayan dagitay nagbalin asuki may pagpampamasahiyan ide. Adam amuyaw masahista. Ada. Mangilot na gijay. Masahista ko naggayam ta saan sa amata makailot itinablaw. Ay, na, Chairman. Masahista lang no pagparelax ti ilot na. Maya mo kaday ta pagsapulan, Chairman. Nanginamot ti singiren na kitag mas masahe. Nariga mo nga, Chairman. Oray kasla apros-apros. Kas kada pagkapagkilaang, no? Kita ay nangam. Makabandog mo dayjay, Chairman. Awen. Taoray laag kalingitan di mang masahe kanyak no kwa. Aya. Hun, Mart. Usto, di kinunam nga oray dala ag kalingitan. Aga nang sabay kit di no data i-concentrate na. No kasta, napanagpamasahe ni Chairman. Ay, ag-agalan na itay, ti di na maawatan marikrik na nakadagijay gurong na. Uy, siguro na sakit na rin dyan. Ayun, nasaysayat ko doktor, napal na nagpakitaan. Kasta kumakot, isingasing ko itay. Ang nagamakak, tama nga no di na magustuhan, ti panakibiyang ko. Ulmat kat di Agsurat kan sa manana niya. Bili, bakit tilaing mo? Bas-basaak mo't kahit dagiti sinurat mo. Adda ko ma-award mo kagawad Duming. Award mo kas manurat. Nalaing ka nga na manurat kay. Saan mo yun? Tangay adda ka. Ay ko mapanak man tayo laang di tayo store kagawad. Adda ibagak ka ni Irma. Wala. Sa anak mata pumanaw. Alang nga rod. Agsubli aktumot lang, kagawad. Dali. Anyamot tayo. Makaturturog ak sa manay.
Agoy-uyog ka no di anak ni Inday Akarro ba? Amangan ka no kayat mo ang mapanilutan ta adan sa bulo na. Agoy, uyak. Ada bulo na. Sus, abangan ada COVID na. Agurigor ka no nga road. Ay, sapay kumaat. Tawan COVID na ngagpaysa. Naliway sa ngamin ni Inday. Bye-bye analat kan dagiti ubing penganak da ngagkatudwan uday tay agtudo iti malem. Wen nga road. Siguro, day jayan ti pan nakadigos da. Ta saan namot unay ngamin adigdigosan idakat. Netang harod. Bayan na idan ngagkatudwan tapno makadigos da piman. Ala, urian niya pa'y ditan tigapuna no apay nga gurigor di anak na. Inkakitain. Una, kita man nga ron tay lana pagililot ka. Ang mga no awan lana tinyugda. Day tabasit abaga nakasab iti taayan ti sarmeng adda dita. Kompleto ditan ti kasapulang nga aghilot. Ay nagar kita anitan. Kita da papanak inton madamdama. Ado ti mangibagaan na laing ka no amang ngilot ni tatang, nanang. Aya, paspasarak la dahi jay rusa. Saan namot nga inadal ti kas jay? Di anak ni Inday, naibagan ka nun. Ayun, inilot ni tatang mo, idi kalman. Intultuloy na tinagilot sa abdan sapay pang orasyon na no kwa. Siyempre ikararagan namot asapay ko tadi pa nagilot na kat mabuyugan, iti pan nakabali na maagasan. Kasjay. Kaslak, di erbularyon. At nangamin idi mangagas, abali ulitag ni tatang yo. Isong ata ti malaan na. Saan la barangay chairmanan? Mangilot pa yan. Inton kwan, agbalinan nga all around. Kanya mga all around. Nga ado ti ang muna Ado ti trabaho na. Kasta ti kahit ko asawa, nanang. Ala, mabalin latan na. Mabalin. Nay. Adan sa bisita yun, nanang. Uno, amangan no pasyente ni tatang ti umay. Daytan nagtuktukan. Ikakitaan na. Nanang. Rosa, ada ka din ni Chairman. Agpasikal nga minon ni bakit ko. Anya? Kayat mo asawan. Agpapanak pa ni tatang ko? Ngay pangasiyo ko no ada ni Chairman, umay nakitaan ni bakit ko. Apay kan siya. Nanang, apay. Ni bakit ko, nana. Aganaksan, awan nakasagana pagbayad medyo ospital. So nga, umay kayo kumata kayo ni Chairman. Aniya, agpaspasikal. Nay, agbalin pa yan apartera. Partero ni tatang. Ngala ka din pangasiyo. Ibagayo kini Chairman. Inilot na itinaminsan ni bakit ko. Sinimpa na si Kogna. Isu apatsyak matulungan na ni bakit ko nga aganak. Agyaman na, rimuaran ti anak Merusa. No kasta, kabailan pa yan ni tatang ti agpaanak? Asistan na ni nanang mo, Rosa. Ay kan siya, oh my God. Rimuaran to'y putot mo. Ay wala na. Sige Rosa, panawan ka ba dito sa alas Sige. Saan la amang ngilotan ni tatang? Uray agpaanak. Kabailan na? Na mga nagbalinton na dahi ti trabaho ni tatang no santon nga iso ti Chairman. Mabalin lata siguro na. At least, adan to lata pa ka kumikuman na. Uy, napintas dahi ta. Manglukat tayo ni ti massage center na. Anya? Mabalin magsan ka dahi. Sa bagay. Masigurado nga doon to ti pasyente na.
Wan nga ta. Ang nasaysayat sa mga laiti, lisensya na. Kasapulan na dyan. Lisensya nga agilot. Wala. Naimbag mo't lang, no, da lisensya na. Ay, wala niya. Isingasing kuntuloy ta. No, talagang itultuloy ng tiagilot kas kadaag paanak. Ay na, Dom. Saanan day tagpanak? Emergency la dyan napasama kaya asawa ni Kansyong. Wan mat kati Wala. Ure ko namon na massage clinic to tiloktan na. Tapno ijayan di papananag iti makasabol kan kwa na. Wan matkit di Saanan amapan manon tumbalay? Agdinamagan ti kinalaing yu apartero, chairman. Ay, niran-ran na laday jay. Agpatinggak lang iti ilot-ilot. Saan kita pati dayta kiti? Agpaanak kiti? Laklakayan. Ay, chairman. Kasanon, no? Addan tuman umay agayaban kada kayaw nga asawa ti agpaspasikal. Ay, ipanda na yung hospital. Kasanon nawan to kwartada pagbayad da yung hospital. Imposible data. Agpadpadaan, iti panaganak na. Adi naman insaga na ti gastusin na, iti panaganak na. Sana rason data, tapno sana maipan iti hospital ti aganak. Ay, rumot Ngamno ita, ala, delikado yung hospital, gapo iti COVID, chairman. Ay, jak ka tagbali na partirawin no partiro ako na ni Rosa. Ado ti manghidayaw kada kayo, chairman. No pa kasta, aluin, pagyabanak rita. Ngimtay ko na akong mangilo taklaeng, sangkat a partirawin no partiro, anya ka siya. Ito yun tayo notice para iti bayanihan inton Sabado, chairman. Nasayat no inaramid mo tani. Din saman umayan yung sekretarya. May itayo. Inaramid na lara ito, kanin sagana na dyan minutes ti regular session at kindawan ti tesorera. Kastaya. Nasayat nga roda. Nan. Pirma ak nga roda itan. Tapno, may tuludan kadagiti kagawad. Wala. Kasapulan nga men tinaisurat apakamo akas iti daytoy ta agpirmada anapakaamwanda. Tanu saan dango may agatindar nga oray nagpirmada ada panggapuan amang sermon kadagiti paliwawang opisyal. Ay, makabanog mo ti ure agyan lang iti balay. Nagado ti aramidan. Ay, saan na maibibos? Ang mga nagpailot man daytan. Sabay ako ni Gusting. Ubayan! Ay, umayak man lang pailot ka ni Chairman, supay. Nay, si Kaamot Gayam, kakang bakka. Ay, imay kayo pala dito'y balay. Na, apay, ipaidam mo nila kay mo? Di mo kayat nga ilutan na? Ay, saan nakasta ti kayat ko sa ina? Ikakang kunak kuma. Naglawag dyan ng ngagkaw. Apay, nga imay kayo pailaan kunam. Kaawatan nga ipaidam mo nila kay mo. Ay, sus, ay kumarkaron sa tikabaw dito yun. Wanya, adda nila kay mo at Chairman? Adda ya barangay hall awan dito'y balay, no kastoy nga oras. Yan, baunan nakadi itse barangay hall. Saan mo't di eti kayat ko asawan. Binaon nyo kumandya apo ko yo, ang mga yab kanila kay ko. Ay, basta. Kayat ko nga ruti dumanan. Ay, Sa dino, tayan ti pagidaan ti agpailaw.
Agtugaw kayo pailaang. Agtugaw kayo dito'y salas, taawagak ni Gusteng iti cellphone na. Urayam labiit nga rudan wine. Ay, the best. Ay, nanang. Agut out at talaga. Anya ayatin na sakit yaw. Dito nga rod, pading-pading ka. Bangking sa. Pasimpak man laang. Aya, Kanda ito'y sikot ko. Gas makita man. Dandani, talikudakon ti langit. Pasimpak tupay itakdar ko. Saan kat akas to'y nga agkubkubo akaw? mayat pa nga ta masimpa day ta. Nang ruday at takyag mo, masimpa pa nga ta. Padasik nga ipaunat kinigusteng. Uray day to'y kubok. Di na lang at kabaalan aya nga ilintag. Jak masungbatan day ta. Kakang, iso nga urayam na tabiitan ti asawa akwan. Ala, ayan, tagsasakit aya ina. Yan. Kaka ako namlatan. Ta umubingak man labasit man tiriknak. Anya day ta ina. Made. Aya, alawin kaka. Ayan, dinasakit. Di tabukot ko. Kasano nga day ta? Di kayo makapaklaban ta nagkilumot gaya man tibukot yo. Ikarigata tapno maunat. Unatam. Aniyan? Unatam ti sikaw. Nene, bukot mo datay parang yawn. Ngam di kayo makapagsimpang agpaklab ta. Ayan nga ka matan gustay. Ilutan nak, wano saan? Nene. Bimagong kayo mutin. Gundawayan naksamit laang. Pagindaan siya nakbuybuyaan. La. Iluten nak, kunak. Aprusa nakmatlatan. Anya? Matiday ka No, ilaut. Adila kumpurmi apasit tibagay tiyap aprusam. Ne. Ay, nagpailot kayo, agplaster kayon. Darasam, pagbuybuyang yangin dito yan. Ay, supeng! Kita man namin to'y asawam. Bantayam, tapnasan atilam, aprosan na. Nabaka, anya ka dito sasawin yun? Agpailot ang ngarag, ngam dinakmitla ilutan. Nagrigatin na ya. Agkapos ang amin, dati abakit. Awan sa amot ti nasakit ako na yaon. Anya? Unsa? Nailot sa amatan aya. Naimbaganan ti agsaksakit a bukot ka. Naunatan aya. Naunatan aya ti nakilabukot ka. Saan pa'y talaga ako buka yun. Pagbakitan yun dayta. Saan pa bakit? Ina, stay kakang. Dito na singkol ka. Singkulak pa'y matlaang. Ay, awan. No kastoy lang. Makipagkabkabaw da taon. Anya ti kinunam? Siya kina. Agkabawakon kunak. Ay, sus! Atiwan kayo pa'y lang, Agkabaw kayo. Dento ta siya. 95 kaon nasa lagi sagat pailaan. Alawin, ubing kayo pa'y inabak ka. Di pa'y nailot ngam. Diyan mo nakit nailot ko. Hagkabaw talaga. Ay, mayatan direk na. Thank you, chairman. Nene, agawid kayo? Ay, una. Nailot na kaon. Anya pa'y tikuag ngay. Kaya't mo aya nga apaan na ka ni Supeng. Ay, mapanakan gusto. Ay, umayak tumanan, Ay, po.
Madimot lagayam ti agilot-tilot. Tadila kumpor, may di masarsarakan, kan mapadpadasan, ay kapay. Lakay, darasam. Na, Darasam. apay sufeng. Ay na, agan aksan ni Tinang dita karuba. Agpapaaraya tawan nila kay na. Inda kita. Anya, agpaanakak manain. Oy, ang paanak kay... Ay, nagado, pakabatibatan. Pati aganak. Dumi, mabali namin. Allah, talaga adanda ni amin ang amabasa ken mga adamag ket maipapan iti pandemya. Danda ni may kopina ni ti sirkulo ti inaldaw nga isyo dahil ta pandemya. Oh, pag ko naamay, kano imbes amo mas basit ti maapektaran amat matay kat kasla umat adumay. Uman ado, ngam ore kita manupay abulan manipo dita. Pasig to na may panggap iti mapaspasungadan nga eleksyon ti mabasa ken manggagadamag. Iti launay social media. Wanan niya. Ita pa lang, agsasalupang ang iti vloggers. Pinangatwanan iti bilang ti viewers kas kada subscribers. Milyones sa nang iti daduma. Wanan niya. Kangatuan san ni BBM. Well, ang dapat nabasak comment ang nagkunaan alpasan ti eleksyon. Ay na, saan tayo amang namnama na unay? Narigat ti agtalaklatan kadagiti makitkita ita. Ta saan lang amamin ano nga magic tumanan ti resulta ti vote count. Dahil talaga nasikap na kita aramin iti anomalya. Ay, sublak man ti saritaan may papan iti pandemya. Umad-ado talagang ti matmatay. Kat nabakaw naan pa iti daduma. Nga kaduan met kadagiti iti sigod nga sakit na. Kas iti kadkadua tayo iti federation. Madamagayam ti dialysis na. Ayun, na-trigger ka no di sakit na iti kidney. Kat ni met mang imong naka-ICU ka nun. Oh, nagkuna. Nasabat ko ni manang ilang itay bigat. Di tayo namamuan, dandani makabulan na gayaman nga awan di tabalayda. Dumdum lawak. Tadyak moten makit-kita nga agmarmaramang iti balkonda no iti bigbigat. Malipata lang amin nadamagan kin ni manang ilang. Nagpositive ka no. Mapan ka nagpakemo. Sakbay ka no ngamin ti panagkemo. Protocol ti pan nakaswab na, sakbay na. Katrigger na. Positive ka no ti result di swab na. Wala. Yung saanan anatuloy ang nagkemo. Takalpasan ti sumagmamano a lab test. Impanda ni isolation facility. Iso malagayam. Makasangit ni manang ilang itay agis istorya. Makabulan ka no na saan ta nagkita. Nyamatan. Ket kuna kano ti doktor itay nagsarita da, nga agsagana dan iti mabalin ang mapasama. Ito sa unday ta, saan nan amalasat? Pagduaduan ka noon, tadinan san kayat ti agagas. Wala, sayang. No dakas ti gasat na, saan na mauray ti panaglukay ti pandemya? Matuloy to siguro tay pending alak sa reflight asumurutan da. Ewan, isok matagbali na turog kay dagiti agtor senior citizen. Kitam lang agpaiso ti biyag. Ay, malagip ko laka nga ron tay in-share kanyak ti may sagayem ko iti FB. Life is short. Kunana. Adu ijay dagiti ibagbaga na nga aramidan. Oy, gusto mo may turong ka na kiti senior citizen na dyan. Sa mayat ko man, no, diga po iti COVID, nakapagturda ko man iti Korea. Awari na,
Saan na mauray dagiti senyor dayta ator. Taag sa sarunudan samot ken amatay. Anya lakit din datatang kananang. Nagrikirda ka numanan. Masansan sama daytan. Adda dagiti senyor akasta. Saan da pa yung agkaida maturog? Amang mapuyatan da pa yun nakakidum. Kasano dayta? Daki di magmapuyatan ang nakakidam. No nagkiduman, kaya nasawan, nakaturogan. Adda mapuyatan ang nakakidum. Di mo pa ngamin napadasan di kastakay. Gaputa good boy to'y asawam. Di ka man, Dom. Saan man? Adda na kitagkidam ang mapuyatan. Ta siyempre, saan da makaturog amang pampanunot iti kasasaad da. Tas di nga rod itan datatang kananang. Diyak ibagbaga kastadan. Amangan, kunaklay. Sa bagay. Gagangay siguro ti kasta kadagiti senior citizen, Dom. May sapay na ta. Napanagnakan, kaano bumakbakit kan lumalakayan di tao. Isumot ti panagbalinda kas laubing. Nakarkaro dan sapay kidin ngam ubing. Na siyempre, magsiag ko na nga isudakat na laing da nga puta senyor da nga ruday. Munsa? Ano tiag ko na dita? Ay, patyentak. Tad anon tinainom ko adanaw ngam na kayo. Kunada. Wain, iso anak kagulgulo ita ti organisasyon dagiti senyor. Magsisauda. Iso nga ado ti di makapagkikinnaawatan. Uling nga ron. Kasi ti dayta. Adda ka no educational tour da. Madyadeng senior citizen. Ag educational tour. Imbis sa luxury tour kumanda isaw. Unan niya. Lalakay kan babakit dan. At dapay lakas ta. Graduate dan iti educational no labsan ti agsarita. Talaga may. Isa luxury tour lapta ko man tapno may mayat adenggan. Thank you, Lord. Nakapanawan ni Rosa ang mapanidayan na katugang. At ang sakit di problema da. Isa nasayat mo na mapan ni Rosa. Paiso ti mangurnos kadakwada. May isan sa di tortora sanda pagkikindawatan. Nagdumamot ngamin, di kaya da. Kaya, iridap ko ba na paikit di. Kaya, May mayat day jayan. Mapan tayo i Singapore. Agtor tayo. Tadamat kwarta tayo. No, mauray tayo pa'y amalpas di pandemya. Kasta ti kayat ti kaaduan. Ngam makaan-anay nga taaya, yapundo tayo. Sama isa, mapalabusan tayo nga rodaya. Ay, COVID lang nga roday. Sa senior citizen tayo. Ala, si ka man ti agsao, ta si ka ti chairman ti barangay. Nuad da ornong tayo agad isaw, tani. Sana sigurado day 1% nuad dapay winawanin. Kan may sa agkura ka, manumala day jayan bilang. Matlaga ayam. Sa kundi sa uka dita. Tor, ija Singapore. Siyempre, bukod tayo matakwartan Di mas nupla dagiti makapan no kasta nga dahi tayo laada kwartana. Isumet, no awan kwarta ti daduma, akadagbati da.
Ay, yun mo't kit di Dagitay launay adaan anayon da, agbati da. Kaya't ko ti aktor, ngem sa nati kwarta nga gapi ti barangay budget no bilang. San nga iso ti usarin tayo? Kasigurado nga dama sa utidad duma dita. Iso abukod tayo a kwarta. No, asino dagita da kwarta na, ken mayat nga aktor, iso dalangan ati aktor. Ay, Ken dagiti nabakunaan nalipatan nyo man ti protokolin na kunak. ayun Iso no vaccine, no flight. Protocol da ita. Isumit. Asa na ya? Total, awan mo't pakakumikuman tayo senyor. No ada kwarta tayo, para madlaka na tayon. Tawan mo't anak kasuportaran tayon. Ta naggraduardan. Naggraduar tayo mo't na. Iso nga, aginjoy tayo kindi sana ya. Ala. I-meeting ko da ita kadagiti kakadwa. Bareng aguli mo ka dagiti kakadwa amang ibagbaga. Agas gastusan tayo latante pondo. Itikawan ka is-iskan na. Oh, anyat makunayo kakadwa ha. I-meeting ko da ito yan. Agsao kayo itan tamangag ti amin. Diyak kaya tasakay tulang sumanao inton sa balin ti agdengdengag. Ay, way, mayatak iti dayta. Inor-ornong ko ti pensyon ka. At nagastusan. Ay, way, Anya. dayta. Hintay ko di akin Asino mat? Dumag kayaw. Asino mat dagiti maditi daytoy. Ala, agtagari kayo itan. Ibagayo ti rason no apay. Siyempre. Sa bagay, maawatan tayo mutkit di At da nga min dagiti senyor, ibaon iti babalay da, gapo ka dagiti apu ko da. Isu dati agaw awer. Kasta nga ron ti bakagapaw sana ya. Ay, agpaiso dayta. Kasken ni kumarik asinta. Di man naka-attendaran ita dito'y meeting tayo. Di na mabalin nga itugot tay kayanak nga awir na. Wen nga rod, kasjay. Adda nga minmot dagiti anak nga imbis a mangala da iti agaw awer ka dagiti anak da saanan tada ka numot da lolo ken lola. Di dan mapanunot a panawin mo nga aginana da lolo ken lola tagkapso dakat nga rudan. Mabalin mo ti rason ni kumarek. Di na ka numabalin, abay-bayan dagiti apu ko na. Ken napatpatag kanugayam ti apu ko nan ngam tay anak na. Ado, tiag ko na iti kasta, nabayagan namang manggag. Ba nag-asaan mo't anak kapapati, san aya? Apay, isukat da nga raw, jay anak dan, jay apu ko da, kasta. Nga raw Wadi mo lumabinsa ti kasta nga ibagbagada ti dadto ba? Saan nga tanga agriri dagiti anak, no maamuan da kasta ti bagbaga jay inada? Mamok pa yan. Nay. Naibawing mo tan ti tupi ko tayaw. Anya nga raw. Matuloy nga tatitor tayo, senyor. Tanay, di kay mangnamnama gaputa di pa inalpas ti pandemya. Ay, matuloy Hindi tayo kide. Nag-enjoy tayo kide. Basta tayo. Ngala, kitaan tayo nga raw. Isagana yo dagiti kasapulan tayo, tapaasikaso kon kinidumeng dagiti naskan na may sagana iti panagbiyahe tayo. No, mapalubusan tayo Wow! Nagmayatan. Kaslakit ko ti sumurot natatang. Sumurot ka. Imbag lang nga dalalay may. Bakit kan lalakay kami aminan? Ang mga nuadan tukid di... Jaki bagan. Anya day jay tatang. Ayawan? Ay, dadanag ko. Kaadwan ng anti-bakuna dagiti kakadwami. Di na nagpabakuna. Di mo ibalikasan lakay. Ang mga namakasugkar man deta nga ibagamon. Ni, di mo balik na din
Sikat ikan na yun na makasugkar ti bagbagana. Awan makasugkar nga ibagak na hustungot dagiti mangmangagkaw. Kasta lang tiyan mo mangin. Alalalala. Agriri kay sa manan. Isa naririda ito yan ako. Gagangay kada kami. Ngunit tayo namngami na. Nga pa'y asyak manan. Ala. Alawan, sumuro takon. Narigat nga agpaiso no kasta kayo kay di jayan. Name imbag no addaak aripire. Angam, patuloy kayo nga ta. Senyor kayo mo't amin. Naimbag, tanagranata dito istornisa ka, Mrs. Carintal. Nay, saan mo asilpuan ti apelyedo day dilakay ko At naisilpo iti apelyedo Mr. Pauyaw. Ne. Kaya't lusikamba ti magsilsil po iti apelyedo. Masurun ka na adagaw. Harin talaang mati apelyedo day dilakay kaw. Saan kat akarintar? Andiyan. Nay, anyot nakakatkatawa iti imbagak. Bayat ko ba? Dudata, tinagtungpong adya. Kas iti kantsaw dagiti kakadwa. Laklakayan. Agpanatamatan abalaw, Mrs. Carinta. Anyang atano armon ka, ha? Bastos alaklakayan. Tilalaw-lawatan. Ay, sana nakis na ka. Agpada kayo matanasinggal. Masap dahin. Na kayo, May. Maday! Kakay manlaangan. Gam. Mayat, saan aya? Adwa kami nga agtor iji Singapore. Armukton saki di Kaya't nagkata kakadwa. Wanban. Armukton. Nya ngay Dumeng. Kumusta ti sa asikaso makasapulan iti panagtormi a senyor? Nalpasan ti amin nakasapulan yung agtor, Chairman. Espesyal pa ya. Nagbitin. Ure sana nagpabakuna ti kadwan kada kami a senyor? Nalain jakin ko ka iti agency anang sikaso karag iti papeles yaw. Saan pa ya basta aeroplano di pagluganan yaw? Talaga ka no nga exclusive para ka iti senior citizen na dyan. No matter what, kunada pa ya. The best, kunada pa. Sa nagaganga nga aeroplano, di pagluganan may? Apa yung espesyal? Kasta nga raw, espesyal, luxury tour, kunada may. Ni. Imbag man. Talaga may aywanan kan importante kami unay na senyor Iso amaya, talaga anairanta ka no dahil dyan, karag iti senyor. Kas ka na kayaw. Mayat, kamaudyanan na, makalugan mo't taon iti aeroplano. Maudi nga tamot na ito na panaglugan mi iti aeroplano kinanangyaw. Mayat pa'y tagkuyog kami. Anya maudi? Iti da ito nga edad ko. Awan to siguro ti gundaway pa'y. Iso maudi nga tanda ito'y. Nang runa kinanangyaw. Excited mo tayo. Ag-enjoy kami pa'y mo Diyo sa wanti kasta, madiadanggan. Uray ni nanangyaw kat kastoy ti bagbagana. Ang mga nuawan ton ti gundaway. Sana kasta ti panunutan nyo Agtur kayo, in kay aginjoy. Iso nga iwaksiyo pala na iti makapananag apang panuno. Iso na lang ka mas daawak. Awanan ti problema, Dom. Hangam, husto ka. Nakaskas daaw man, tamapalubusan da. Mas daaw ni tatang iti kadaras ti process ti papeles. Kan oras siya, mas daawak.
agency tinagipag na iti papeles. Sa kompleto mat amin dagiti na itad a papeles ti amin akaraman iti flight. Ala, oray kita sumurot kamot kadakwada. Anda ka amang kita kadakwada. Karaman ka, Doming. Anya? Wen mait. Nalipata maun di pinapirmaakan ka. Kung akluin tuloy mo di imbagak nga oray no da kailatan. Apay kit tinatikaw, May. Di pa ikot siyak tulat awan partner nan. Ay, thank you nga rod ahadum mo. Pamanat-nat na ita talaga nga ay ayat na. Corny. Hanggang nagsamit adang gandom. O anya, nakaimpaki kayo matlangan, kadagiti gargaretsaw. Ay, nusyak, naimpakik amin ay. Kompletos ricados. Ay, uri sakpit Kompletos ricados bait. Day. Anya ti kada sa unday tarikados ng ibagbagayaw? Agkatim kayo Gapaw, ta amin kayo katwid partners. E din to tada kami ken Mrs. Carinta ket agpadamatan a singles. Da kami ti agpartner. Ay, With permission dagiti andak be. Mayat. Sad aya Mrs. Carinta. Naskin ay nga broadcast. Tama, mayat. Ngalala, bayaan nyo ka di mat ida. Bagayaw? Talaga nga isumat tinayranta para kadakwada. Tanay, kaasi damot pima, no di da pa'y lag-partner. May papaigid danto ni di papanantayaw. Ag-enjoy damot. Wan. Ket bagay na adwa. Ang mga no, agpagkasar tayo pa'y kidin ton sumagpad tayo, kalpasan titor Kastat ka talaga. Dito gaw ko. Nakar-ariwawadan. Nga rod. Ang Rosa. Nabasan din nakasurat itingat 20 andam yung emulyan tayo. Anyaman din nakita mo. Talagang samot na para senior lang na di offline. Saan ta akaraman dito? Si Kamay, di mo ko nangagbabawi kan asumurat. Kwa, no mabalin la ko pang senior lang na di offline. Saan ka na Sasawam dito. At tugaw kakibin. Domeng, mas daawak. Payaya tatang. Kasi no, saan samot na tao dagiti crew? Anya crew? Dagiti piloto Dagiti dua piloto ti kunak. Kasla saan da tao? Anya saan da tao? Basta. Inkamang kitaan Domeng. Wala ni tatang. Tila sasawanda. Hindi ko kagtugawan. Ay guste, nga may kagtugawan. Ay, agkaba-kaba nga men. Diyak mawadan dirignak. Attention, co-seniors of the century. Agulimag tayo. Good day to all of you. Fasten your seatbelts. A moment from now, we will fly away. Because this is an exclusive flight to us seniors. Domsag talo sa. Para senior la talaga na offline. Anya? This is a luxury flight of no return. Yes, this is a flight of no return. Kunak tumad. San at tao dagiti piloto? Suday niya nagsao. Robot. All seniors, enjoy your flight. Let us go to our destination. We will go out of this world. Out of this world. Come on. Wait! Saan kami? Wait! Saan kami sumurot? Saan?
Kaya pa na. Thank you, Lord. Orek lang, mapainglisan. Imbang lakid din, tagainip lagayam.